Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan salam sejahtera, salam persahabatan. Ya, salam dari Sabah bagi mereka yang berada di luar daripada Sabah. Apapun kita mulakan pekerjaan kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Ya, hari ini kita ada satu perkongsian dan tergerak hati untuk buat perkongsian sebab banyak benda ini, kes-kes ini berlaku. Sebelum tu tidak terlambat nak bagi tahu, kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So, apa yang kita kongsi di sini sebenarnya ada 3 atau 4 kes kereta yang kita dapat, dan saya tidak share di video, dan saya rasa macam tidak penting saya nak share. Tapi bila kena di kereta dengan kereta sewa saya sendiri, saya rasa sudah sampai masanya untuk saya share di YouTube supaya kita berjaga-jaga, yaitu satu perkongsian tentang Saga FLX. Gas selalu kurang dengan andaian cooling coil okey, pipe okey, kompresor semua okey, dan sistem beroperasi dari PCB sistem semua okey. Cuma gas sahaja kurang. Persoalan dia, kenapa gas kurang, mesti ada kebocoran. Dan kebocoran tadi saya sudah jelaskan. Dan kereta yang di depan kita sekarang ini adalah kereta saya sendiri, yaitu kereta sewa saya lah. Saya ada beberapa biji kereta sewa, bukan promosi kita sewa, tapi kita nak promote sini, nak bagi tahu sebagai satu langkah awalan ataupun langkah berjaga-jaga supaya anda tidak juga mengalami masalah yang seperti saya ini, yaitu masalah gas selalu kurang. Bukan masalah dari segi masalah sistem ekon sebenarnya punca kebocoran itu, tetapi masalah faktor-faktor yang berdekatan dengan sistem ekon sendiri menyebabkan kebocoran. Jadi kita kena tahu bahawa sistem ekon ini dia nak sejuk, dia banyak sebab. Yang pertama, kompresor mesti mau bagus. Yang kedua, kondenser mesti mau bersih. Yang ketiga, cooling coil mesti mau bersih. Wak mesti mau bagus semburan dia. Dan gas mesti mau cukup. Dan juga PCB serta relay bekerjasama untuk membentuk satu aliran udara yang sejuk untuk pemandu itu sendirilah. Ya, jadi apa yang kita mau share di sini ialah kenapa Saga FLX sahaja sering mengalami FLX, BLM, FL, dan yang menggunakan power steering seperti Saga FLX sering mengalami masalah kebocoran gas. Ya, jadi setelah kita buat penilaian, dan case ini customer lain sudah sebenarnya ada 4 beberapa bulan lalu kita ada 4 ataupun lebih kurang begitulah, 4 atau 5, dan saya masuk yang ke-6. Kereta saya sendiri berlaku kebocoran pada sistem gas tu. Dan sebenarnya sudah lama benda ini ingin di-share, tetapi bila terkena di batang hidung sendiri barulah kita nak share supaya case ini tidak kena pada orang lain. Jadi apa yang kita mau share di sini ialah kenapa berlaku kebocoran dan apakah faktor-faktor kebocoran gas itu yang dikaitkan dengan Saga FLX sahaja ataupun BLM ataupun FL ataupun yang sewaktu dengannya, yang mempunyai sistem power steering yang sama dengan BLM, FLX, dan mungkin juga kereta-kereta lain saya pun tak pasti, tapi yang selalu terjadi adalah FLX. Jom kita tengok di manakah faktor kebocoran itu dan punca kenapa benda itu berlaku kebocoran. Yang kedua, apakah langkah penjimatan kalau kita berlaku kebocoran itu, adakah kita terus ganti ataupun kita masih boleh welding? Jom kita tengok sini. Kameramen boleh flash dekat sikit Okey, untuk kereta Saga FLX ni, kelemahan desain dia ini proton lah ya, ini proton. Okey, sebelum saya cerita lebih lanjut, minta maaf mungkin kipas agak bising sikit sebab kita nak tunjuk berapakah sejuk ekon selepas kita buat. Okey, punca kepada masalah di sini ialah masalah piping power steering. Coba kameramen kasih flash sebab maghrib sudah di Sabah ni. Coba di sini tengok. Kebocoran tu berlaku di sini. Coba dekat sikit. Kebocoran tu berlaku di sini disebabkan oleh power steering pipe ni bergesel dengan di sini. Kameramen boleh nampak Ni nampak ni. Ini saya sudah welding Ini penggambaran saya sudah welding. Berlaku kebocoran. Coba kameramen dari atas boleh nampak. Dari atas. Nih, dari sini. Atas. Nih, dia bergesel macam ni. Digesel macam ni. Dia gini bocor. Gini bocor. Ini bekas. Nasib ini tidak bocor, hanya bocor di kondenser. Ini piping cooling, piping untuk power steering. Tengok power steering. Kita tengok follow saya punya tangan. Tengok saya pergi saya tangan ni. Ini naik. Tengok. Nampak tangan saya ni? Ini power steering. Nampak?
Ini pump masuk, power steering tong masuk ke pump. Lepas tu yang hose ni return balik ni. Return balik. Tujuan dia kasih panjang ini hose adalah supaya memberi penyejukan kepada minyak power steering tadi ni nah. Ini daripada power steering rack. Ini yang balik pergi tangki storage tank. Tengok dia berpusing ni. Nampak tu? Dia berpusing. Sebab kena ingat, setiap kenderaan tu dia ada sistem cooler dia sendiri. Kalau enjin, radiator dia punya pendinginan, coolernya, penyejukan dia disebut enjin, air ni radiator. Untuk gearbox CVT dia ada cooler dia sendiri, disebut sebagai CVT cooler. Ini tangan sini dekat sini. Nampak? Cooler. Untuk gearbox ada ni. Untuk enjin ada ni. Untuk aircon dia ada coolernya sendiri, iaitu condenser. Ni. Untuk power steering siapa kasih sejuk sama dia? Ini power steering ni. Dekat sini sikit. Power steering minyak ni. Ni. Okey, jadi engineer dia bijak jugalah. Tapi bijak-bijak ada juga kelemahan sikit lah. Sebab kenapalah dia buat design begitu, dia tidak salut ini power steering punya pipe supaya tidak bergeser dengan condenser. Okey. Dia sepatutnya ini barang dia kena bagi jarak. Dia kena bagi jarak begini. Kenapa dia bagi panjang? Dia lilit. Kalau kita tengok Avanza ada juga panjang begini nih. Kalau dia engineer yang sebaiknya lah, kalau boleh lah kan, ini patutnya dia fikir letaklah satu span di sini kah. Jadi apa yang saya buat sekarang untuk mengelakkan berlaku kali kedua, saya jarakkan saja ini. Kasih panjang ini. Panjangkan saja begini. Ini kita boleh tarik ya. Ini langkah penyebab tarik supaya tidak berkena nih. Ini kita sudah welding oleh karena kereta sendiri kita welding lah. Kalau customer mau juga berlaku ini, biasanya kita tanya dia. Risikonya bergantung kepada size lubang nih. Kalau lubang dia besar mungkin kita ganti kondenser. Tapi kalau kecil kita kita welding saja untuk jimatkan kos. Tapi bergantung jenis lubang. Sebab kalau lubang besar kita welding takut nanti welding punya ni timah ni welding punya timah ni kan ya, dia masuk dalam dan berlaku penyumbatan di sini. Jadi sebab itu kita bagi pilihan. Sekiranya customer mau pilih repair, kita mungkin try welding saja, tapi tidak ada jaminan lah dia tidak sumbat. Sebab kalau besar lubang dia akan masuk tie welding tu ke dalam aluminium punya ni. Jadi macam saya ni alhamdulillah saya welding, nampaknya macam okey juga dan saya tarik ini. Jadi kepada pengguna-pengguna Saga FLX BLM yang mempunyai power steering begini pipe dia, kamu boleh tarik begini kangkang dan kamu boleh salut di sini. Apa-apa getah lah. Biasanya kita boleh pakai getah. Biasanya kita boleh pakai konduit aircon punya rumah tuh masuk di sini. Jadi kalau berlaku gegaran, kameramen sini. Kalau berlaku gegaran, ada satu konduit di sini. Kita boleh guna span. Kita boleh guna span di sini untuk lilit, ataupun kita boleh tarik saja begini, kasih panjang sikit. Dia sudah jarak begini, jadi tidak mungkin dia akan bergeser. Kita boleh tarik ini. Tidak ada juga apa di sini ruang. Jadi selamatlah kos kita untuk mengganti satu biji kondenser ni. Saya kondenser ni harganya boleh tahan juga, originalnya ni 300 lebih kurang lah. Kalau yang dauri mungkin 2 lebih. 3 lebih. Jadi kita welding ini mungkin tidaklah mahal, kita tampal saja disebabkan oleh masalah piping. Pipe power steering tadi ni. Jadi yang kita bahas ini dua saja, yaitu kenapa gas kurang, yaitu berlaku pergeseran di sini antara pipe power steering dengan condenser pipe. Jadi condenser pipe dalam jangka masa lama dia akan bocor. Jadi cara penjimatan kita welding saja. Tapi kalau customer datang kita bagi pilihan. Risikonya welding ini kalau dia kecil okey. Tapi kalau lubangnya dia besar kita welding takut tutut timah, ataupun welding punya ni tampalan tu akan masuk di dalam lubang tu tadi, berlaku penyumbatan. Bukan makin sejuk tapi sumbat. Itu risiko dia. Tapi kalau customer lain, ini kereta saya sendiri, saya boleh ambil risiko lah. Sebab yalah kalau kita dah cuba tak boleh, pastilah kita ganti. Tapi alhamdulillah boleh juga. Jadi kedua, kita cuci lah di depan ni, kasih kilat ni kita sudah kasih cuci pakai chemical asal dia hitam. Sebab kondenser ni fungsinya membuang haba panas hasil daripada tekanan kompresor, yaitu gas yang panas tadi disejukkan di sini. Jadi kalau banyak burung-burung, banyak abu-abu, aircon pun tak sejuk. Jadi yang kita bahas hari ini ialah kenapa Saga FLX sering mengalami kebocoran gas di kawasan kondenser. Inilah sebabnya, yaitu berlaku pergeseran pipe. Saya ulang-ulang ini sebab bukan semuanya yang paham. Sebab kebanyakan ada yang komen di
di channel saya mengatakan saya ulang-ulang. Bukan sengaja kita ulang-ulang sebab tahap pemahaman orang tidak sama. Ada orang sekali cakap dia paham. Ada orang yang 3 kali mau diulang mungkin baru dapat masuk dalam 50% ataupun 6% tentang masalah sistem ekon itu sendiri. Jadi siapa yang komen tu, kalau boleh komenlah yang membina, bukan komen yang kondem orang. Sebab kita bukan share di YouTube ni, kita buat channel ni bukan kita kata kita pandai, tapi kita share sahaja apa yang kita tahu tentang sistem ekon itu sendiri. Terutama hari ini kita share tentang kebocoran berlaku di kondenser. Jadi apakah langkah penjimatan ialah kita welding dan kita tarik pipe ni keluar sedikit begini jarak dia. Tiada masalah. Yang ketiga kita boleh balut menggunakan kondit ekon ataupun apa sahaja span di sini kita boleh letak anti panas punya. Sebab power steering ini memang panas. Jadi untuk buang haba panas ni dia kasih panjang ini pipe ini engineer ni. Tapi cara dia pempanjangkan tu dia bergesel dekat kondenser. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Jom kita tengok bacaan meter dia berapa. Okay, sekarang dia sejuk sudah. Kita tengok. Bacaan dia gas sahaja 15 begitu. Kompresor 30 tekanan memang bagus, asal bawah 30 okey. Ni jadi tambah sejuk lah. Jadi kita tengok dulu. Maaf ini meternya agak banyak sudah jasanya, pandai tercabut pula dia ni. Ya. Okey. Alright. Okey, kita masuk di dalam. Berapakah suhu di dalam? Kameraman boleh pusing dalam. Okey. Okey, jadi kita masuk, kita tengok berapakah suhu sejuk dia. Jom kameraman masuk, kita hidupkan lampu, barangkali tidak ada lampu. Boleh. Masuk kameraman. Tutup tingkap supaya itu sejuk boleh nampak. Okey, sekarang ini kita tengok bacaan mencecah. Kasih center dia. Dekat-dekat 6 atau 5. Sekarang kompresor tengah baru hidup. Macam 6 lah. Sebab sini kosong ais. 5 dekat 5 lah kan. Dekat 5. 10 asal bawah 10 ni okey lah kot. Saya kundasan pun 11 darjah Celsius. Jadi kita menganggap langkah kita menampal menggunakan welding ni kira langkah penjimatan, dan kita vacuum dia dan seterusnya kita cuci kondenser menggunakan chemical. Alhamdulillah ekon ni kita tidak servis, kita just tampal saja dan kita cuci kondenser, dan itu sahaja yang kita buat. Dan alhamdulillah kereta ni dapat mencapai suhu yang baik. Dan kalau kita tengok sini, untuk pengetahuan kereta ni kita sebenarnya baru overhaul juga. Alhamdulillah semua normal. 1000 ekon pun steady, RPM tidak naik turun. Kita tidak bahas pasal overhaul kereta ni, kita dah baru overhaul sebenarnya, tapi ekon pun dia bocor. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. Jadi saya rasa sekiranya video ini bagus, kasih subscribe lah, like ataupun share, supaya bilang orang dapat orang lain orang lain dapat tahu sistem ekon ini. Mungkin dia boleh menjimatkan kos dorang supaya mengelakkan geseran tadi itu. Okey, jadi kita pergi luar dulu sekejap lah. Kita pergi luar sekejap dulu. Jadi kita nampak ni ekon, sistem ekon dulu. Jadi alhamdulillah ekon nampaknya okey juga. Bacaan dia pun cut off pun cantik, cantik juga. Dan sebenarnya untuk maklumat tadi saya sudah bahas, ini kereta sebenarnya baru top overhaul lah. Alhamdulillah enjin pun okey. Jadi kita tidak bahas pasal overhaul, kita bahas pasal ekon sebab dia terjadi 2 dalam 1. Jadi itu saja perkongsian. Kalau video ini bagus, jangan lupa subscribe lah, ataupun share, ataupun maupun komen. Mungkin anda juga pengguna Sagai Flex yang menghadapi masalah ekon yang selalu habis gas, bukan disebabkan faktor cooling coil, bukan disebabkan faktor hose-hose lain yang bocor, tapi faktor kondenser yang bergeser dengan power steering punya pipe. Jadi kita boleh tarik dan kita boleh welding. Mungkin itu langkah penjimatan awal. Tapi kalau tak boleh welding, sekurang-kurangnya kita boleh membantu orang lain supaya dia mungkin sebelum dia bocor dia boleh tarik power steering pipe tu. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. Kita jumpa lagi di video yang lain. Assalamualaikum. Thank you. Berapa minit?